secondo atto impuro. Il sottoscala. Infanzia in campagna, nella vecchia casa della nonna. La scala di legno. Salivo la scala, scivolando talvolta sulla cera. La nonna curva mi precedeva. A mezza strada, davanti al Sacro Cuore, si segnava. Il sottoscala. A testa bassa, nel buio, tra bottiglie e vasi di vetro, cercavamo il cestino dei cessi, la piccola bambola dai capelli crespi. Ne uscivamo di corsa, guardando il fondo, nero. A letto nel buio. La nonna, 70 anni lontana, pregava e si addormentava così. Ma io non sapevo a che pensare, se non a quel buio. Tic tac, tic tac, tic tac. E andavo sempre più sotto e attorno il vuoto e il nodo alla gola. Di te ricordo, di te ricordo un grande cappello, un ciuffo bianco al posto del baffo, una giacca scura che sapeva di tabacco. Gridavi di sera, mi facevi paura, quella tua mano scura, ruvida, forte come un sasso del Piave. Di te ricordo due occhi, forse troppo chiari, due mascelle di rabbia e di pianto.